Yakisi ni gobono obwibi no bosalia wechi transformer wanyareko boko ene kiwase chinsemo aime yorogongorwa gusi anena se constituency ya Kitutu cha South asobo tukobo kirero ni gababegwa gosabanto batamanyiri banyareko bagwikirana se kanyarogia siara abanyareko banyareko bako yeyeria e transformer nabo igoko yesalia na koibagatie chinsemo chi transformer yo engana nyareko bekwirera na koleta egesunte ekenene sensemo iyi nigo bamenyi beseme ya siara banyarako bagweso kenako gikelige korekyo asebanyareko bakobolia eserekali nyareko bagegotinya oburendi na koenekia buna chinguru cyomorero cyanyareko bachikorendo senseme yo nagotomanya murikyo ito dipanasanya boibiwo igabwa bere bokwenera asenseme yiga ya Kitutu cha South asentunda yende imeje bunge ya Kitutu cha South ebikora byobo ibibwe transformer ngobono bigenderete asaba menyi borogongorwe etigarite ko begetenda wiri asebale transformer yakonya nige konyete abana baito ngokora bali props morning and evening ngokora bali preps gente kentu ana corona ndu siara na banda batulifu in fact inonye na serikali nyama itenga gento kebenkia na okore kana siara gai na ibwe sitole ekiara to ko ru transformer abantu bali metijitaya chinyene mbabwateganga ntuna batakoda kosabana no olimo tuwakumiri sana wotukobo kierarera kera twa chikoboka twanyore transformer yange ne school ya St Matthias Siara primary iga ebire n'abantu batamanyikaniti gusangana bamenyi bekenyorugia Siara imeye sub location ya Bunyagatanyi nigo bono bamenyereto bwo bakubwatakana no musunto monene oyura bekogo segeta ibikora byobosalia transformer na ya beire ya ibiru obo beni gogo chikogenderaga obo ibi ekiagara konyora abantu baitu banarira mangana yomorero obo ibona nigo bo chikogucha obo tuko bogo kiralero asogosalia we transformer imeye kinyorekyo nigo bono basagana eskuru yoboroso ya Siara asibaba bagosalia etangi eyogokonya aborokiwa chingakyo chiboigomba bagotarira chiduka chirangabu na gokorobusalia bobo ibi tangi yaito ebaje tabakabune tap karababune tap bakanyoranga amaje ngwitekare bakamako kuigoreke mumeko yetangi bakasieka amaje one yo tutukubetinga amacha inare safe asa abana baito gutumia chitangi tu araterwe sukuru abana batumia amaje banya gutiroteka abali bagokora boigo bonchoreria chinsemecho nigo baba bakwemurungania kuwatekana no kolima wechitaya aseka kemitie nyene abali konya bako ni chingeni ga echiro ga ya Siara na baro bakunirwe mono sana zenye nyombali kuchigotwara omwangaso oyo iga amabere nkoni tolenza ngaitoko Rusia light stoko neria amabere saa 11 abutaya ntobwa orendi mboyo ga bono chinga kecho bono nigo bagikerege koreke igabororo agoteba bali bagokora obusali buno boiga goikaba babwatu bumanyi bwa mangana yegistima ebikora ebinigo bigokoruna bali bwate bikoro to bakorina kuchigoro kali nje mongina tingo nyara korina bali basomerete bagwa na ubako gana bwango baigora ne bintu bibyaba igombe manye abantu bali bagokora bagwa na bubamanye transformeye nerusi uno monto moliri utasomerete mangana istima transforme yo nigerusi ekaigorwa ekeroto arigiringa goikebe no monto chiete eskuru ya pabo gosomere gori transforme na chikoigorwa abarai bonsi bono nigo baburiwe gochamo na gotinyo borendi ligosiria ebikora bunebiga asebinyoro sore akitware rira sore ntwa kwata chikura koranje inchuto ruseri masunde ndutaka kyo masunde gyara kanyora chitaye chinene street right sie chiete medienyene ya eri ariko sabo mugaba naito waterana no mwempito kibagendi mu isimiwa kibagendi Anthony no mwemusie Cosmas yagi asimundi waterana neke mbegya police community no mugambi ngero kese ni umuriro yasengenja abana baito nigo baje kujandika mono asogo tarara amasombo basoma nechitashi asirete kare ginko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokendizi TV kurua sekenyorogia Siara ikutoke sub location ya Bunyagatanyi imeye ward ya Nyakoe kutoka imeye bunge ya Kitutu cha South eliteria nenkuru kwa Dipon Asanya.